Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv sa zournal an kreol morisien, nou get bann tit. Kad legal pou aplikasion relativite salaryal dan sekter prive pe vini dan bann prosin zour, se deklarasion minis finans azordi. Premie minis met an avan tou bann atou Moris kouma enn model rezional an matier progre ekonomik ek sant finansie kredib. Pravind Kumar Jugnauth ti pe exprim pandan reynion anuel Lasosiasion de Bank Santral. Gouvernman finn lans konstriksion 70 lakaz dan Riambel pou bann fami vilnerab, finn devlop enn lanvlop 225 milion roupi pou sa. Finn ena enn seremoni poz premie pier yer. E deor, Lepap Franswa finn antam enn vizit dan Lindonezi. Li finn ariv Lindonezi azordi. Mersi madam, misie pou fidelite. Nou koumans sa zournal la avek kad legal pou aplikasion larelativite salaryal dan sekter prive ki pou pibliye tre prosennman, vwar mem dan bann zour ki pe vini, par minis travay Soodesh Callichurn. Se seki finn deklar minis finans, Dokter Renganaden Padayachy, alapres an sa mardi gramatin dan Pointe-aux-Piments pandan enn konferans internasional Labank Moris. Gran Zartie presize ki sa bann regleman la, li konsern sirtou bann remuneration orders, pou pibliye apre dan Government Gazette dan bann pli bref dele pou zot antre an viger. Li finn osi asire ki gouvernman pou soutenir bann antrepriz la kot sa pou neseser dan kontex reazisteman salaryal ki, selon li, viz avan tou bienet de bann travayer dan pei. Nou ekout minis Padayachy. C'est une question de jours. Dan pa lontan, mo panse le minis pou vini pou propoz so bann travo. E la, li pe travay lor bann regulation. E tre biento, hein, li pou sorti insesaman la. Ou kone, li enn gro zafer, enn gro travay ki bizin fer. E li pe travay pou vinn avek tou bann, so framework, kouma nou dir, so kad legal pou ki li vinn aplikab e ki tou bann anplwaye, tou bann travayer dan Moris retrouv enn satisfaksion. Lerla li gazetted, lerla tou bann konpagni pou bizin aplik le regleman. E nou, o Minister de Finans, deza nou dir, hein, plizier fwa nou dir, okenn konpagni pa pou les tonbe, nou pa pou les tonbe. Nou bi, se ki si enn konpagni pe gagn difikilte pou aplik sa bann reazisteman la, nou pou la deryer, nou pou, kouma toultan nou azir kouma enn buffer, si zame enn lantrepriz pe bizin enn koudme, nou pou ed li pou ki li kapav pey sa bann reazisteman la. L'inflation n'est pas causée par la hausse des salaires. L'inflation, li koze par, bien sûr, kan nou pena sifizaman de prodwi, kan nou ena bann problem dof lor nou marse, li rezilt de bann ogmantasion ki ena a lexteryer, e linflasion, li pe bese, tigit par tigit, li pe bese. De nou gouvernman, to kimile dinflasion, li bien pli feb pou nou, pandan sa mandatir la, ki pandan mandatir travayis. Sou Parti Travayis, 2006-2014, linflasion kimile ti preske 80%, me ki boukou, boukou pri ti double, an partikilie bann pri bann prodwi de premie nesesite, diri, lafarinn, gaz, e ainsi de suite. Lesans ti ogmante, me nou, la, alepok, pa ti ena konpansasion salaryal, pa ti panse li inportan konpans bann salarie, e samem ki fer ki ti ena enn sit par laswit de nou potansiel ekonomik, de nou dinamik ekonomik, de nou performans ekonomik. Premie minis met an avan tou bann atou Moris kouma enn model rezional an matier progre ekonomik ek sant finansie kredib. Pravind Kumar Jugnauth ti pe exprim gramatin pandan reynion anuel Asosiasion de Bank Santral Afrikenn ki finn fer dan Pointe-aux-Piments. Bann responsab de enn trantenn lotorite moneter afrikenn ti prezan pou debat prinsipalman lalit kont linflasion ek finn apiy zot lor bann nouvo zouti kouma intelizans artifisiel ek bann big data ou ankor bann megadone. Bann detay. Lasosiasion bann Labank Santral Afrikenn finn swazir Moris pou abrit so 46em reynion anuel. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti linvite doner de levennman se mardi 3 septam. Le chef du gouvernement finn santre so diskour lor lemerzans Moris kouma enn model dan larezion. We adopted policies that would sustain the purchasing power of the citizens and the declining trend in the unemployment rate, which has reached a multi-decade low. Rapid economic rebound ensured as from 2022, and the international reserve of the country currently stands at the comfortable level of 8 billion US dollars. Mauritius continues to retain its investment grade status from the two major sovereign rating agencies, Moody's and Standard and Poor's. And today, I'm happy to say that Mauritius remains a role model and is among the few countries that managed to exit the FATF list in record time. Plis ki 200 delege etranze ti prezan, prinsipalman bann o kad de 35 labank santral, de la Commission de l'Union africaine, de la Banque mondiale ek du Fonds monétaire international. Minis Finans, Renganaden Padayachy, finn inform zot lor laperformans lekonomi Moris. Mauritius is a competitive, efficient Moris, li enn lekonomi konpetitif, efikas ek solid. Si nou get bann dernie lane, li kler ki leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn kondir pei ver plis krwasans ek plis travay. Has steered the country towards more growth and more jobs. Le thème de la conférence ti port lor la lutte contre l'inflation par le biais du taux d'intérêt, de l'intelligence artificielle et de l'analyse de bann big data. The symposium, therefore, presents a great Sa sinpoziom la ofer nou enn exelant lokazion pou esanz nou bann pwin de vi ek nou lexperyans lor lamanier nou kapav tir efikasman parti bann teknolozi disponib pou atenn ek mintenir stabilite bann pri fas a bann sok rekiran. Of recurring shocks. As we navigate the complexities of the global economic Alor ki nou pe navig dan bann konpleksite peizaz ekonomik mondial, li inportan ki bann labank kontign travay ansam pou konstrir bann bon kad finansie ki kapav reziste a bann sok ek promouvwar devlopman dirab atraver nou kontinan. Sa rankont la a Pointe-aux-Piments pe pran fin merkredi 4 septam 2024 avek a lazenda bann diskision lor miz an plas enn Labank Santral Afrikenn, enn African Monetary Institute, ainsi que la préparation de la prochaine réunion annuelle, entre autres. Nou pran ladireksion dan sid pei, aster la, kot gouvernman finn lans konstriksion 70 lakaz dan Riambel pou bann fami vilnerab, finn deblok enn anvlop 225 milion de roupi pou sa, ek finn ena seremoni poz premie pier yer swar. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn souligne ki se enn bilan san presedan dan nonb lozman sosio ki finn konstrir par gouvernman aktiel. Bann detay. Dan lesid, a Riambel, bann premie kou de pios finn done le lindi 2 septam pou lakonstriksion 70 lakaz lor plis ki 5 arpan terin. Zot destine a bann fami vilnerab, le konplex pou modern avek tou bann instalasion neseser, ikonpri pou bann lwazir ek pou bann rankont sosial. Sa proze la pe kout anviron 225 milion roupi ek bann nouvel inite pou livre lane prosenn. Bann abitan zot satisfe. Vreman formidab. Hein, nou pa ti atann, mo kone sa gouvernman pe fer boukou devlopman. Mo trouv sa bien bon. Seki gouvernman pe fer, pe bien fer. E mo bien kontan bann ki pe ena lakaz pou gagn ti lamezon pou zot. Touzour zot pou inpe an trankilite. Se le promes ki le gouvernman inn fer, le PM. Mo trouve ki enn fasilite ki enn bann dimoun ki zot pena lakaz, ki zot trouv enn solision, kouma dir, ki zot resi gagn enn mezon pou zot mem. Selon les trois députés de la région, c'est la première fois ki enn manda gouvernmantal pe trouv konstriksion 1000 inite lozman sosial o total dan sirkonskripsion nimero 14, reparti ant bann proze similer a Bassin, Beau Songes, La Valette, Bambous, Tamarin ek Rivière Noire, entre autres. E kan enn lekip pe zwe, pe mark gol, eski ou sanz enn lekip koumsa? Kan ou papa pe donn ou otan, ou bizin boper, mo kamarad. Azordi, bann kamarad, nou pe transform sa pei la. E nou pou kontign amenn progre, amenn devlopman dan nou pei. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn koz enn bilan san presedan dan konstriksion bann lozman sosial atraver Moris par prezan gouvernman. 3000 lakaz fini livre. Mo dir sa, li inportan sa, parski ant 2005 ziska 2014, ansien gouvernman, 10 bann ane, li pa fouti livre 2500 lakaz. Lafin manda parlman, nou pou'nn livre 4500 lakaz, enn rekor. Lansman bann travo a Riambel sinifie ki le proze de 8000 lakaz dan tou le pei se dezorme plennman aktive, selon bann lotorite. Hindu Council Mauritius, ki regroup plizier federasion sosiokiltirel, finn fer enn pwin de pres zordi dan Moka. Bann manm, zot dir, kondann tou bann derapaz kominal ek soutenir ki sa napa dan lintere personn kree ladivizion. Zot finn souligne ki lafors Moris, pei arkansiel, li linite ek larmoni. Bann manm Hindu Council Mauritius inn dir ki Moris se enn pei kot ena linite ek larmoni, zot inn denons tou derapaz kominal. Moris se enn pei arkansiel kot tou relizion e kiltir viv an armoni, e samem nou rises e nou fierte. Li pa dan lintere personn pou kre divizion par nou parol, nou aksion ou mem nou konportman. Alor, tou derapaz kominal, nou kondann sa kareman. Dan lafami, zame nou pa tret kikenn kom lisien. Nou tou egal devan Bondie. Alor, nou denons avek fors bann koze malsin ki pe sirkile lor bann platform sosial. Nou fer enn lapel, sirtou dan lekad de eleksion ki pe vini, fode pa nou melanz relizion avek politik. Kan nou selebre Ganesh Chaturthi, Mahashivratri, Kavadi e bann lezot fet ansam, se sa bote de nou pei. Nou mesaz azordi li sinp, nou bizin mars ansam pou progre e linite nou pei. Tou nou bann gran fami finn lite avek boukou difikilte pou azordi nou ena enn drapo parey avek kat kouler. Kouma zot kone, tou kouler li respekte so kamarad e li ena enn gran valer dan sa pei arkansiel ki nou ete la. Nou, a lafederasion, touletan nou finn respe tou kominote e nou travay ansam e kolaborasion pou ki armoni regne dan sa pei arkansiel, kouma nou dir. Touletan nou pou kontign akeyir tou kominote dan tou nou bann aktivite e fet reliziez, kom dabitid. Kom enn dirizan de sosiokiltirel, le prezidan de la Mauritius Marathi Mandal Federation, mo kondann avek fors sertin propo grosie de sertin dirizan de enn kominote alegar de manm de bann lezot kominote e mem alegar de bann dirizan de lezot kominote. Mo fer enn lapel ki nou soyons saz an set period de Ganesh Chaturthi, se enn gran fet, le dieu de la sagesse. Mo fer enn lapel ki nou vinn a de meyer santiman e nou reser lelien ant bann kominote pou gard lastabilite dan nou zoli pei arkansiel. Azordi, seki pe arive dan nou pei, li bien grav. Li bien grav parski lape ek larmoni dan nou pei, li pe menase. Lakominote tamoul, li pronn touzour lanon-violans e linite. Nou bann kovil, li pou tou dimoun ki trouv lafwa dan nou bann Kadavoul. Nou bann Deivam, se bann gods of love. Zot pou tou dimoun. Nou bizin fer bien atansion kan nou koze, e sirtou kan nou koz manti, parski laverite, li touzour trionfe. Hindu Council Mauritius regroup enn dizenn federasion sosiokiltirel, Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, Mauritius Tamil Temples Federation, Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, Mauritius Marathi Mandali Federation, Mauritius Gahlot Rajput Mahasabha, Mauritius Arya Rigved Pracharini Sabha ek Arya Sabha Mauritius. Inpe zour avan lafet Ganesh Chaturthi, bann stati die Ganesha pe koumans pran form. Krishnan Rao Appa, li enn skilpter murti, li fasonn avek devosion bann stati die Ganesh ki pou plase dan bann tanp a lokazion lafet Ganesh Chaturthi. Bizin kone ki bann komann finn plase depi enn an an avans. Anou al get sa reportaz. Se isi, dan so latelie a Vacoas, ke Krishnan Rao pe konsakre li pou kreasion bann stati de Ganesh. Lame plonze dan larzil, li pe explik nou ke skilptir de mourti se enn tradision familial. Ganesh Chaturthi trouv dan nou disan. Parski apartir 1880, mo aryer granper ti pe selebre Ganesh Chaturthi. E a se moman, li mem ti pe aranz so mourti. E sa finn swivi par mo tonton ki finn kontigne aranz mourti. E mwa osi, mo finn aprann ar mo tonton. Grand ou peti, sak stati de Ganesh li fasone avek atansion. Preparasion koumanse plizier mwa alavans. Nou ses nou later, nou met li tranpe e nou fer li enn fason ki li maniab. E avan ki mo ranz enn mourti, mo bizin enn imazinasion, ki mourti mo pou aranze. E mwa, mo enn tipe metikile, parski si mo get enn foto, mo pou ranz sa mourti la parey koumsa mem. E enn mourti mem, kan nou koumans ranz li, li pou pran omwin 3 zour pou ranz enn mourti. Mintnan, nou bizin les li sek enn tipe. Lerla fer so lapintir. Kan nou fini fer so lapintir, nou bizin dekor li bien lerla. Kanmem ki form ki ou fer, me so lame, li pou bizin trap enn ladou, e sa lot lame la, li bizin pran, li bizin donn asirwad. Labenediksion, li bizin done. So lipie pou bizin paret, parski samem ki tou bann devo pou pran benediksion, pou tom so lipie, koumadir. Krishnan travay bann long zer pou reponn a latant bann devo ki souvan pas zot komann enn an an avans. So garson e so neve ed li. Depi lanfans, toultan nou ti pe trouv nou tonton ranz mourti, nou ti pe bien inspire par sa. E toultan nou ti anvi vreman, koumadir, form parti sa lekip ki mont sa mourti la. E tigit tigit, peti a peti, nou aprann. E la, azordi, nou tou koumans met lame a lapat mintnan, nou ede aranze. E set ane si, nou inspire inpe de model ki ena an Inn, a Pune. E se le Dagdusheth, ki nou gagn lokazion al vizite. E sa lane la, nou inspire de sa model la pou fer sa mourti la. Direksion Glen Park, ou nou pe retrouv Luximon Narayanan ki afere dan so latelie. Odela de lar, se sirtou avek devosion ki li pe aport bann tous final a so stati. Sa lane la osi, bann zev de Krishnan ainsi ki bann lezot skilptir devoue pou orn bann tanp ek bann lakaz plizier devo. Nouvel deor, 12 zour, 32 000 kilomet, Pap Franswa, 87 an, finn ateri an sa mardi 3 septam dan Indonezi pou premie etap so vwayaz pli long e ki pli lwintin. Li finn arive apepre ver 6 er, er de Paris, a laeropor Jakarta, lor lil de Java, apre enn vol 13 er. Pap pou res 3 zour dan pei avan ki li al dan Papwazi Nouvel Gine, dan Timor Oriantal ek dan Singapour. Nou retourn dan Moris, nou koz letan. Enn kouran der pou pertirbe ki sorti depi lest, ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la, ena bann niaz ki sorti depi lest ki pe okazionn bann onde, sirtou lor mwatie est lil ek bann oter aswar ek boner gramatin. Tanperatir minimal varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Pou fer bo tan kour lazourne demin, tanperatir maksimal varye ant 21 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 29 degre lor litoral. Divan pe soufle de lest a anviron 20 kilomet par er, avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou for de la bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met 50, li pe ameliore gradielman demin. Sorti an mer, toutfwa, li dekonseye azordi. Mare pou ot demin 1 er 8 ek 13 er 44, li pou ba 19 er 30 ek demin 7 er 27. Soley pou leve demin 6 er 15. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.